Cześć, dzisiaj jesteśmy w miejscu, w którym wolałabym być cicho. I jesteśmy co prawda minimalnie poza Śląskiem, po sąsiedzku, ale w bardzo ciekawym przedsiębiorstwie. Podobno jedno z pierwszych przedsiębiorstw tego typu w mieście. I nie będę zdradzała nazwy, pod którą obiekt był znany. Natomiast te wnętrza, które teraz widzicie, które prezentują się dosyć właśnie niedobrze, dawniej były urządzone bardzo z przepychem wręcz. Miejsce słynęło na przykład z boazerii na ścianach, a w kwestiach manier słynęło z tego, że pożądanym językiem wśród pracowników był język francuski. Ale o tym więcej pozwolę sobie powiedzieć później. Akurat zaczęłam filmować na piętrze. I w sumie dlaczego tak, to nie wiem. Tam na dole jest troszeczkę ciemnawo. Natomiast tutaj atmosfera znacznie bardziej sprzyja filmowaniu. No tutaj taką łazienkę to rozumiem. Lekki styl nawet boho, można chyba powiedzieć. Zawsze ciekawe, jak właśnie zarasta paprociami i mchem. Taki obszar długo nieużywany. Takie charakterystyczne dachy. No cóż, podoba mi się, jest tu w moim stylu. Towarzystwo Akcyjne Przemysłu Włókienniczego w Częstochowie stanowiło oddziały francuskiej spółki akcyjnej, której siedziba mieściła się w Paryżu. Towarzystwo było w posiadaniu dwóch fabryk. Pierwszą z nich była czesalnia, przędzalnia i farbiarnia wełny, założona w 1887 roku, a drugą garbarnia skór baranich, istniejąca od 1897. Wcześniej fabryki należały do spółki Pelcer i Synowie, w 1910 roku przekształconej w wymienione na początku towarzystwo. Pracownicy fabryk musieli przestrzegać surowego regulaminu, według którego ponosili kary za kłótnie, nieposłuszeństwo, a także złodziejstwo. Wpływy z kar zasilały kasę chorych. Przestrzegano również jednoznacznie określonych godzin zmian. Sygnałem do rozpoczęcia pracy był gwizdek. O 4:30 budził mieszkańców osiedla robotniczego, a następnie rozbrzmiewał 5 minut przed rozpoczęciem pracy. Początkowo na osiedlu zakwaterowano 125 rodzin, lecz ich liczba rosła z czasem. Nadeszła okupacja hitlerowska. Z początku zakład nie zmienił profilu działalności, jednak w 1942 zakłady za kwotę ponad 2 milionów marek odkupiła firma Hasak z Lipska. Rozpoczęto produkcję amunicji. Większość pracowników stanowili Żydzi z getta na Starym Mieście w Częstochowie. W 1946 roku przywrócono dawny charakter działalności zakładu. Bardzo mało jest przejść dostępnych tutaj. Z takich oldschooli papierosy Karo zawsze będą mi się kojarzyć z wujkiem i latami 90. Tutaj drzwi przeciwpożarowe i tak, żeby się nie nadziać na pająka. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy w jakimś małym magazynie. Mieliśmy tutaj tak smar grafitowy, różnego rodzaju smary, ogólnie rzecz biorąc. Olej przepracowany. Tu mamy taką mieszankę Chess 2. Mam nadzieję, że ten alarm to nie do nas, bo bym się załamał. Trochę WF-u po kwarantannowej przerwie. No i tak, idziemy sobie właśnie takim spadzistym daszkiem. Mamy nadzieję, że dokądś prowadzi i że wyjście stamtąd będzie prostsze niż wdrapywanie się tutaj z powrotem. No jakoś szczególnie nie mam na to ochoty przy moim wzroście i po kwarantannowej sprawności. Tam jest jeden taki bardzo ważny napis. Subskrybujcie wiadomo co. My nad halą, na której wcześniej, gdzie wcześniej byliśmy tam na dole i zdaje się, że tutaj jest obok jakaś inna hala. Nie wiem. Spróbujemy się tutaj dostać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i przeszliśmy do kolejnej hali, więc ja tu jestem w swoim żywiole, bo mam malowidła naścienne. Natomiast będziemy się kierowali tamtą stronę, ponieważ jest tam zejście na dół. Jest też tak co do zasady szybsze zejście na dół.
ale ono jest tylko dla gumowych ludzi, więc nie będziemy z niego korzystać. Tu tego Frankensteina muszę uwiecznić, bo jest idealny po prostu. To 2011, jakby z jakiegoś eventu graffiti, zróbcie następne. Tamta hala z graffiti kończy się takim dzikim obecnie zejściem. Prawie dostałam zawału. Natomiast tutaj, gdzie są pustaki, ktoś kupił sobie ewidentnie jedną z hal i ją odremontował. Jest czyściutka, wysprzątana, jest tam kostka brukowa. A tutaj za tymi ciekawymi drzwiami, czy coś jest? Takie trochę creepy drzwi. No, tak jak wspominałam, zakład jest naprawdę stary. I już jesteśmy na poziomie ziemi. Co bardzo mnie cieszy, bo już myślałam, że będę musiała, że tak powiem, skakać z dachu. Przed chwilą taki uroczy, rudy kot mi przebiegł drogę. Tak, to widzieliśmy przed chwilą z góry. A tutaj widok, który lubię bardzo, gdzie natura odbiera to, co jej. Zawsze takie widoki w jakiś dziwny sposób napawają mnie radością w sumie. Że nieważne jak dużo zepsujemy jako ludzie, to natura będzie w stanie odebrać to, co do niej należy. I to jest optymizm mimo wszystko. Tony śmieci, ale widać tam takie stare łuki. Tak jak to kiedyś prawdopodobnie pierwotnie zostało zbudowane. Nie da się ukryć, że kiedyś budowniczy mieli we wszystkim kunszt. Tu jeszcze na piwnicę trafiliśmy, w której ktoś pędzi wino. Takie domowe. Ładny włącznik. Już tutaj znaleźliśmy. No i chyba tyle, nie? Trafiliśmy na remontowaną część. Tu ewidentnie było jakieś wejście, bramki, albo tak to wygląda przynajmniej. Co idziemy tam? Tak. Tu się trzeba sprawnie poruszać. Remont, nowy dach, patrz. No. A tutaj ostatni punkt. Wieża. Tam wcześniej chodziliśmy. Na to wejście się nie będę cisnąć ze względu na stan zdrowia. Ale już i tak widziałam to, co chciałam. Także po cichu. Ewidentnie w remoncie, więc nie chcę tu kusić losu. Przeszliśmy do jeszcze jednej hali. Jest to odrębny budynek. Nie żałuję, bo fajne graffiti tutaj się znajduje. Natomiast no, jest to hala w równie złym stanie jak tamte poprzednie. Zobaczymy, co się kryje gdzie indziej. O, właśnie. Szkielecik. Na ten dach się pchać nie będziemy. I zaraz sobie jeszcze przejdziemy na ostatnią z hal. Cóż wam mogę powiedzieć, jest tutaj miejsce noclegowe. Nie będę tutaj się zagłębiać. No i oczywiście jedna z najlepszych piosenek Iggy'ego Popa. Dla mnie to była kwestia czasu, aż w końcu trafię na jej tytuł w miejscu takim jak to. Dziwię się, że dopiero po 13 latach. No, takie hale to właśnie najbardziej lubię.
O, dobrze, że ducha nie złapałeś. Powiem ci, ostatnio w kwestii łapania takich dziwnych ujęć to mam dziwne szczęście. Już mi się podoba, zwłaszcza, że jest dużo paproci. Zobaczymy. Aha, no tak. Też trzeba uważać właśnie na dziury. Czy da się tu wejść? Nie, już dawno się nie da. Czy da się tu zejść? Tak, da się. No ładnie ktoś tu rysuje. Fajnie, że ludzie mają takie miejsca, żeby się wykazać artystycznie. Zaraz tam zejdę tymi cudownymi schodkami. To chyba jest najciekawsza rzecz, którą na tej hali można znaleźć, czyli wymalowane na ścianie piktogramy. I co? Powoli właściwie chyba to będzie wszystko. No tutaj za bardzo nie wiem, gdzie się przemieścić. To jest to, co było z góry widać. No i co? Chyba do wyjścia. Powoli, tak myślę. Ostatnie pomieszczenie, tam było ciężko się do niego dostać, ale piękny sorbent, znowu będą buty do prania. I to są takie perfidne chemikalia, albo są śliskie, albo są takie jak ruchome piaski. No i kwiatki na sam koniec, w końcu jest późna wiosna.